Хүлдөө үнгэржэ, дулаан хумда эльбэжэ лэ, хабаржаанаа зөөжэ ерээ хадаа. Тиигээл һайн. Басагад, тэрэ адуу малай, тэрэ хакаамни ханадаа гүйгөөд байна. Юумэ түхеэргэ. Хаана, хаана зөөжэ ерэбэт? Өө, тэндэ, баруун шэхэнэй баруугаар. Зүб, зүб. Шэхэн дээрэл ехэл хагда ногоониинь ехэл һайбар һанхай. Тиимэ, тиимэ, аргагүй һайн. Мүнөө жэл бороо бүри ехээр орожо, үбһэн ногоон, хагда ногоон аргагүй һайн даа. Зүб, арай энэ бүлэдэ ехэл һайн бүлэдэ хагда ногоон бо. Зэ, танай үнинэйшье хараагүй юм. Үгы даа, манда сугларһан манда, энэ шогтой зугаашье зөөжэ ерээгыт. Хаяа даа. Иигээд бидэ нэгэ ушар болоһон юм даа. Юун болоо һэм даа. Ачи, арай бороо хура орожо, тэрэ үбһэн ногоондо эльбэ гараа даа, тиигээд лэ бэшэ даа. Тэрэ борооһоо гараад лэ, нютагаа бусажа ябааб даа. Нютагаа бусажа ябаад лэ, харанхы болоод лэ, хайшаа ябаа. Тиигээд лэ, ачи, дүрбэ хонхо хэлэшэбэ даа. Тиигээд лэ би дүрбэ хонхо гээшэ дүтын харанхы гээд лэ, үхибүүн руу годороод ошохо гээб. Тиигээд лэ тэргэнэймни бөөрэнь бултараад унашаба. Бурхан, гансаараа яахаб гээд, тэрэ тэргэеэ хайшан гээд лэ, дүнгэл гэхэ гээд лэ. Хараа, хараа, тиигээд хажуу тээшээгээ харахада, нөөхи үгы. Бурхан, яабал, эдэлтэй гээшэ, эмшэтэй гээшэ, убай байха гээд лэ, яахаб гээд тиишээ. Тиигээд лэ, тэрэ удаа нэгэ тэрэ тэргэеэ дүнгэл гэхэ гээд, нэгэ хадана, нэгэ һургаагшаа бэдэрхэ гээд, нэгэ тэрэ удаа, тэрэ бороо хура орожо, харанхы гээшэ, эмшэтэй. Хоть глаз выколи, арай дээрэ, арай гайтай байдаг. Ябаа, ябаа, тиигээд эргэжэ байтараа. Мүнөө тэрэ балтайхан тэрэ нүхэрөө гээд лэ шуургаад унашаба. Аяа, иигээд лэ бохор һүүлээ зохёод угнаагүй. Тээшээ гарахада ехэл хүндэгүй гээшэ. Аймшагтай гээшэ ехэл. Бурхан, яабал, энэ нүхэд соо хасархаб, алахаб гээшэ гү гээд лэ, бэшэ, маани бэшэ маани. Убай, убай, унтардаг даа, дүрсэ, о, Господи. Ой. О, Господи, тиигээд бэшэ, маани бэшэ мэдэхээрээ уншаал даа. Тээшээ харахада ехэл хүндэгүй. За, тиигээд. Энэ нүхэд соо гээд лэ хасарха, алахаб үгы л даа гэжэ хэлээд лэ. Шатанаа суглуулаад лэ. Харахада нэгэ юумэ хадалдаг. Яагаад гэжэ һүрдэн шаталжа, яа, шаталдаад. Бүхы шадалаараа бэеэ татабаб даа, татабаб даа. Дээрээ би татабаб. Аяа, аяа, сохол нөхөрөө лэ. Бүхы шадалаа суглуулаад, үшөө татабаб, татабаб. Үгы, энэ үгэдөө шүдхэрэн юм даа, юуниинь толшоо юм бэ гээд лэ гайхаад байжа, энэ оролго хараха байдаг юм, юудэн байгаа харагүй. За, юун байгааб тиигээд? Юун бэ? Юун бэ? болон Хориин аргын үндэһэтэн, Эгээ тогтоогшо, Доргошо, Галзуу Номгой, Бадмын Батын отхон бусаһан гэжэ гээшэ. Энэ газарта бүри боложо оронхой буурал сагаан хада баабайнгаа буусыень нангинаар сахижа, уг гарбалаа дамжуулха үүргэтэйб. Ала эзэн эхэнэр, дуулыш даа, шагныш даа, гуйнаб шамайе, нангин һайхан буусыемни хайрлыш даа. Дуугай бай, Аля, Гал хатан ерээд байна. Гал хатан модонһоо байгуулагдаһан, газар тэнгэри хоёрой нааданһаа бии болоһон, хатуу хүринтэ газар эсэгэтэй, сахюур шулуун эжытэй, илимэ модон уг гарбалтай, шинии яласала тэнгэри өөдөө зоригтой, газарай галаб Руссо шагаа гаргатайш. Үгэдэн мүргэнэб шамда. Эжы, та хайшан гэжэ түймэрые унтраабши гээшэбта? Үгы, би унтараагүйб. Галнайшни амиды ха юм даа. Юрын гоёжо хөөрэлдөө. Гал түймэртэ хандахадаа, аалихангүй намдуу байха хэрэгтэй. Олон зоной юумэн шууяан соо энэ заншалта хэрэг бүтэдэггүй юм даа. Үгы, ямар гайхалтай гээшэб. Энэ һайхан түймэр бууса хүрэнгүй унтаршаба. Юун болоо гээшэб? Ямар һонин юм гээшэб? Хөөрэжэ үгыт. Энэ заншал мартагдаад байгаа шахуу. Хэр гү һаа буряад-монгол угсаатан огторгой газар уһан модон галдаа шүтэн, амиды зүйлнүүдтэл хандажа байгаа. Гал уһан газар дайдадаа нангин хандажа байгаа олишье омогтой. Хори, арга, булга, эхирид, хонгоодомнай буурал адил эдэ бүлгые нангин сахижа байгаа бшуу. Зүб даа. Ямар һонин юм гээшэб. Руутай хара тогоо табихада, гал түймэр гэдэргээ сухарин ябашана гээшэ гү? Тиимэл байгаа гээшэ даа. Теэд энэ заншал нарбаа садараа хэрэглээгүй, мартаад шахуу байгаа гээшэ даа. Гал гээшэ, галай эзэн эхэнэр, эхэнэр хүн гээшэ. Тиимэһээ аргаахан намдуу, ори бархи табингүй, арганууд дуудажа байһан байдалаа хөөрэхэ, хүнэй бузарлаһан, гомдохооһон илаг хэрэгүүдэй түлөө, сын татаһанай түлөө хүлисэн лэ гуйха хэрэгтэй юм гээшэ. Тиимэ даа. Гал гээшэмнай тэнгэриһээ бууһан гошохон гээшэ гү даа. Зүб, зүб. Тиимэ даа. Урдын сагай иимэ һайхан заншал эдэндэ мэдэжэ дуулаһандань ехэ баяртай. Һайн даа. Тиимэ даа. Угаа саруулха үри хүүгэдтэ зааха хэрэгтэй. Ээ, залуушуул, үхибүүд! Энэ галайнгаа эзэндэ хайшан гэжэ хандажа ябаха ёһо заншалаа мэдэнэ гээшэ гүт? Мэдэнэ. За, хэлэгты даа. Галдаа хоол, тоһотой дэлингэ дээжэ үргэжэ байха. Зүб. Тиимэ даа. Ногоо таряагай хангал үнэр анхилуулха. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Огторгойн эзэд эдэ үреэлнүүдые шагнажа, хүн бүхэндэ амгалан байдал хүршөөхэ. Зүб. Гал гү, нобшо нөөхи хаяжа болохогүй. Зүб. Гал руу зуутай мүхэжэ болохогүй. Зүб. Галай сог нүүрһэ үдьхэлжэ болохогүй. Гал дуудаг хүлөөрөө гашхажа, гал харайжа болохогүй. За, бэрхэнүүд даа, хүбүүд басагаднай. Иигээд үри хүүгэдтэ ёһо заншалаа заажа байхамнай болтогой. Орон тэнгэриин зүбшөөлөөр, олон зоной үршөөлөөр, иигээд лэ Буурал баабайнда маалииндаа дуулажа, түймэр шараба гээшэл даа. Буурал баабайнгаа магтаал магтая! Магтая!